Le sa fasil famal mo lo ilo to building ngai. No ngai va ya so ni a pelo mal power. Normally ang pe a fitir co generator. But ole na mai tau ino le omi o pe ele i ola le tau generator. Ola le tau langa e o e whele maintenance o tau famal. Fisa o tu lo fo i lava o. Kau le lava fo i long sa. O mea nei, e le ni me tau whato nua. E au maua atu anafi. O pere paua. E le ise kiso i kongo lefi. Tu esu atu lefi. E pepe uma mao lefi. Ia, o le lopo la le si au tala la tue fai. La ngo le eita ngata fai ngā ruenga o le la tau le mta fai. O le vai mea. Ia e... O te le lopo la le si whamtalanga la tue fai. Pe to e tau whaatonu tonu atu e le mea o it's a normal thing to do o le siaki. O i neire no whaanga i le te tau o na iese a tole leia le tū la o whaola la mori wila e whaia o ngā luenga i. Ia, ia o malano wa mea uma ia le mtanga luenga o tupe whatu vai a wha le tonu rola e wari i le whewhe o isoro i. A main tangata e whain whati noa ngā luenga lea. Ia, e le whain tātou o whapea e te tauna vai o te tonu o lifi. Nai tau te wheo i mai lifi. E pēr wak se ka peka le lei. Naku sesi se isoro ko kongu. Whanga se air freshener. Ia ma mea umu whapena. Ia kako rifi. Pengi rifi le furua kako rifi. E tau whatonu era nā mea. E tau ai mantua le whale le nei o le whale leti. Ia ara kou karienga kou ki wheo i ma o kou kongu rifi. E ta tau whatonu ngā nafi. Ale ma whairo e la tau nei na whairo me le su e meni tangate o me whai me ia. E mata ngā o le whale o le mālo, o le whale o le tātou te o mai, e le ngate le nā mālo mai whafo ma tangata uma. O ki ngā ngawa ia kua o ma kua mafunga funga le wholoa o le rifi. E o ko kongo ma mea ma pipe mo li. Ala kua i pei whewa levan ka kaunga whai. Small little things. Le tresu la ia tupe whafou ma mea ma whai. Ia tu ngā mena na o isi kaimi kasi ale rifi e o le whasoro a koe. Ia ngā poloka role mala urifi, ngā pēa le pāpoloka mala urifi. Ia ngā e kukule o e whao ngā le rifi māsanki. O ke la koe, o fōri ngā ranga koe suka o sanka roi, o rea kau kei. Ia ui o lea, ia lau a watu lau wha malu si au le. Pulenga ntanga luenga tupe se ia lofa ia. E leo se mea tau whatonu wina le nei mea. Leo o arsa rungo lea koka i rumo le whalo le malo, kau wha kongu aku. E le awa e sau noa fo i le whaingo fie le whaai unga le whaamsinonga lea ua awa noa ile no foa le fionga i le sui pāle mia. O se tasi sa lima tau matau i laua fionga ma le tātou whainga mālo. E au le asela ngona o i laua fionga le nei taimi o e loto tele pa u se toa to e tu se toa. Ia e whaarisa o tu lava i lo la ngona whateita i le mālo. O tele o fia fia, whanau noa tele. Aisa, o wa afia se tasi o le kapeneta. O te ai fia o foto e lupe. E lupu sa o nai rin whaina nā tia lupu langona le melea. E o e peo no whai atu o te le whaatau matatau le unga le whamsinonga le usau. Ia o afo i tūlanga le whai unga wo mai. O le o tātou ngau malea wai. A e le whaingo fia i a te au le tangata le wa afia. O la usu i pāle mia, o le setasi o tangata sinia o le kapeneta. Io e, walewa fo i le tau mwhai mai o lono no fōa tau tuaina o siona i tū malo. Ia le lava e tau folo mali. I le tūlanga whata i tai e mamuru setasi o lima po o tūlou lava. E te langona. Langa e te tua ia i ada waisua e a moa umana mamafa. O me uma isa amo te rupe leo te whatiti. Te whatiti e mai urunga temine nei. E alo langona pere nganga siri atu ia te auro whamalu si au moia mo temine nei. E alo tau mwhai petau awera ngā luenga. E mal whamalu si au vanga whao whai. Tonu se i taunu mai i an whaasero le po laltu langa o lei u iei le whaatulanga no le unga. Se i taunu mai le unga se i vairi iri po laltu langa iei. Tulanga whainga palota. Pen whaintu alu whainga palota. Mea muwa pena. E antua ti mata leo leo penga.
Alfa mo mo lava ia te au le tai le malo o te le tulau lava o te langona ina le mafatia o le fionga le ri sui pandemia.